Hello. Nrao joto no aini channel wo phai kaham ya phai ou. Hing khe tini aini chámung khe bermai mtui phung ya, ma phung ya. Ta khe chicken fried rice, hing khe tautui pho tong ro. Pai ya ni. Aya, tongmo. Pai no mai chánai ang, mai chánai. Tini le bo no chánai ha, tre mui alada ma pho sung ya. Aro no pa gajor hingmo, beans hingmo. Khe lairu blai kma kma, hing khe tau haing rao, hing khe tautui rao ro no pa ri pai ha. Hing khe bo bai no ghee rao, kma rao, hing khe cheese rao ri ye sung ye ang bai no chánai, hing khe kisa saing la kana ang phari. Khe tini le bo bai no cháphi ra nai ha. Tautui se purkhoh thanng kha aro se yel khe. Thanng tham nang. Mostom pham no. Ja no sra tongmo, cheese ri khe ba, betha sra kho. Bo khe basmati rice ya, mai ni mairung bai, hing khe huh ni mairung dala wo sung hoih na. Khe abo no ro dala wo yag. Ano ar se ang chang chung de khe sung. Bini nai nai sung ya na khe. Bo tautui kormo, tui khe chá ni hing ye khuisumo se. Bo se yel thamsa. Chá nai na. Apung, apung. Khe chanai si ya. Mine, ang phuh chang ha. Bo ja o. Mai houh khe. Khe aini chámung rao no pai ha. Horsa wo ang chá ni mchu ye chá khe, a video pho snam ye ang joto no phnuh nai. Khe asuh no pai tong ra.